Adhu, Katis, Lè'. Dimma sè ollè Katis, dhu, na? Iyâ, jadi enna' tadâ' apa, dhu, bungkana apa, dhu, dhu, mau. Coba nyarè dissa', yâ, mè' bâdâ, mè'. Ayo. Coba la nyarè dissa', lo. Tadâ', adhu, Katis rèya, ayo. Ayo, apa sih? Mon keddheng, wè. Nyaman kèya mon polana. Pas kèya apa? Oh, nyaman kan, ca'na korèngnga kan bâdâ teppong bâri', Oh, iyâ, engko' teppong bâdâ. Iyâ. Ghulâ bâdâ engko'. Yuk, nyaman la. Iyâ. Kalau keddheng. Arè nyarè ghulâ, deh. Iyâ, iyâ, ghulâ. Nyaman. Oh, bu, napa? Ayo, nyaman. Ghulâ. Iyâ. Mon ngangghâ' è bâbâ, iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Karopok sambel bi' ès. Wuh, nyaman rè arè sorè sambi ngabâssa ghedhâng. Bo, San, nganu apa bâ'na? Arè andi'na iyâ, ih. Emma, mending apa yuk? Video, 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 video. Oke, guys, ini tutorial cara ngala' ghedhâng ya, guys. Yâ, lecek bâ'na ngèco' ghedhâng engko' kan? Arè iyâ. Bisa, iyâ, tutorial. Yâ, jhâ' ngèco', ah. Cara ngevlog, anu, kepengin ngala' ghedhâng. Ma' bâdâ ngevlog nganu ghâlâ-ghâlâ ngala' ghedhâng bâ'na. Ibu, ayo, ayo. Kok arèya? Jadi ayo, ih.